Hnub no tub ntsuag kuj tau los mus nyob hauv zos, tau los mus ntxuav tais diav li qhov nej pom ntawm no lawm thiab. Tub ntsuag kuj tsis nyob nram liaj lawm, tub ntsuag kuj los nyob pem tsev. Tub ntsuag ua hmo noj tsis tau tiav, lub ntuj twb tsaus lawm. Hnub no ces ntsuag mus xawb taws ib hnub kuj yog hais tias hmoov phem kawg nkaus, lawv kuj muab txiav tas, ntsuag kuj tsis laib taws txiav ces ntsuag thiaj tsis laib taws coj los pauv hmo noj na yom, ntsuag thiaj tsis laib hmo noj, ces ntsuag thiaj li ua ib siab mus pw lawm xwb. Ntsuag nyuam qhuav pw zoj ib pliag dab ntub nyuam qhuav pib looj hlias xwb, ua cas ntsuag hnov ib lub suab mus kev sab nraum zoov zoo nkaus li ntxim tsis yog suab neeg, ntxim uas yog ib tug tsiaj dab tsi es mus kev nrov loj li loj npaum nkaus li dab tsi tsuj av xwb. Nyuam qhuav tam sim no xwb ces xyov ua cas ntsuag dab ntub cia li looj hlias tsaug zog kiag mus lawm. Ces ntsuag txawm ua npau suav hais tias ntsuag pom ib tug dab uas yog ib tug dab dab tsi txawv tshaj plaws li los nyob ntawm ntsuag lub qhov rooj. Ua cas ntsuag lub qhov rooj ntsuag twb nco hais tias ntsuag muab kaw lawm, tab sis ua cas qhib qhov rooj lug ua rau ntsuag tau ntshai heev, ntsuag thiaj li tsim dheev los zaum kiag. Ua cas kuv yuav npau suav phem tag npaum no li, thiab ua cas kuv yuav mus dim zis tag npaum li no li lawm, ua tsis tau zis li vaj. Kuv sawv mus tso zis tso. Ces ntsuag thiaj li tau tawm kiag lub teeb rau av ntawm no, yuav tawm mus tso zis rau sab nraum zoov. Ces tus dab ntawm no paub tias ntsuag tuaj lawm, ces tus dab no thiaj li tau khiav kiag los rau rau qhov tsaus tsaus ntuj no lawm. Ces ntsuag los txog ntawm no, ntsuag saib cas qhov rooj qhov rai ho qhib tag li qhov ntsuag npau suav. Tsim nyog mas ntsuag npau suav xwb, qhov rooj qhov rai yuav tsis qhib. Ntsuag thiaj li tau tawm kiag mus rau sab nraum zoov hais tias yog muaj leej twg tuaj qhib qhov rooj qhov rai no na yom. Tab sis ntsuag xam qhov txhia qhov chaw los kuj tsis pom neeg li. Ces ntsuag thiaj xav tias ntsuag npau suav pom tus dab los sawv ntawm no, ntsuag kuj saib kuj tsis muaj neeg li thiab. Ces ntsuag thiaj ua ib siab mus tso zis lawm. Tom qab uas ntsuag tso zis tag ces ntsuag thiaj tau nkag rov qab mus pw hauv tsev dua lawm. Tab sis ntsuag twb tsis paub hais tias muaj ib tug dab nws nyob tom lub hauv paus tsawb, tsaus tsaus ntuj ntsuag tsis rov qab pom, nws twb nyiag ntsia ntsuag, tshuav qhov yuav luag tom ntsuag xwb, twb ntsia ntsuag tso tso zis txaus ces ntsuag mus pw lawm. Ho muaj ib co pej xeem lawv kuj txawm khiav zom zaws nrad. Tus dab no nws kuj ntsia yam uas qaub ncaug nrog zig raws li qhov nej pom no. Hnub no kaj ntug lawm ces yuav rov mus txiav taws lauj, coj los pauv mov noj thiaj tau su noj. Twb yoo hmo thiab twb yoo ntshai lawm ces yuav tau pais txiav ib khib taws los pauv taws thiaj tau su noj na. Hnub no ces ntsuag yuav mus txiav taws dua lawm na, vim rau qhov tias ntuj kaj ntsuag tsis tau noj tshais thiab tsis tau noj hmo ces ntsuag saib plab heev lawm. Ces ntsuag yuav mus txiav ib khib taws los kom ntsuag thiaj li taws coj los pauv mov noj, seb ntsuag puas laib su noj rau lub hnub no na yom. Ntsuag tuaj mus txiav taws nyob rau ib lub hav zoov laus loj loj li qhov nej pom ntawm no, kab noog quaj kho siab zis. Tab sis ntsuag yeej tsis nco qab ntshai tias ntsuag twb npau suav phem phem li ntawd es ntsuag tsis txhob tuaj mus txiav taws deb deb li no. Tsam ces ho muaj txoj kev phom sij nkag los rau ntsuag, tab sis vim txoj kev txom nyem thiab ntsuag lub plab yuav noj, ces ntsuag thiaj tau tuaj mus txiav taws coj los mus pauv mov noj na. Ntawm lub hav zoov ntawm no kuj yog tias tsaus tsaus thiab txaus txaus ntshai li no. Tom qab ntsuag txiav lawm ib khib taws lawm ces ntsuag thiaj rov qab los mus tsev, tab sis twb tsaus ntuj lawm thiab. Ntsuag tsis paub hais tias tus dab phem twb nyob tom hauv ntej tos ntsuag kev lawm. Tus dab phem ntawm no nws xav maj mus kev nrov mus nkaus ib tug dinosaur uas nws loj heev li. Ces ntsuag tsis paub ces ntsuag tseem los mus ntawm hauv ntej tsis paub hais tias yuav ua li cas rau ntsuag li na. Yog suab dab tsi a? Suab tsiaj los suab dab tsi cas mus nyooj tau zoo ntshai tag npaum li. Tsis tau lawm, kuv yuav tau maj mam mus na. Tsis tsuag, tsaus kuv ntuj heev lawm. Kuv tsis paub tias dab tsi yuav hem kuv thiab lauj. Lub suab hem kuv yog nrov tim sab pob tsuas tim no tuaj na. Tsis paub tias nws nyob saum hauv tsua los yog nyob qhov twg, xyov phim nyuj vais yog dab tsi los. Kav liam mas, yuav mus yus tsuag tsuag xwb. Ntsuag hnov lub suab xwb ntsuag kuj tsis tau pom dab tsi, ces ntsuag kuj tsis nco qab ntshai ne yom, ntsuag thiaj li maj mam mus ploj rau sab tod lawm. Ntsuag kuj tsis xav kom siab zog vim rau qhov tias nws nyob puag saum lub pob zeb siab zog no lawm. Nws kuj ntsia ntsia ntsuag mus ploj rau tod lawm. Tus dab ntawm no yog ib tug dab dinosaur txaus ntshai tshaj plaws li ne tsoom phooj ywg sawv daws. Tshuav EP tauj ne tsoom phooj ywg sawv daws, kuv mam rov qab los tauj EP tshiab rau peb saib os.